Sosiedade sivíl hasoru malu PDHJ husu atu para halo leilaun ba kareta Prado patrimóniu Estadu nian. Kuarta-feira, loron 7 fulan Juñu, tinan 2023, sosiedade sivíl ne'ebé hamahan an iha FONGTIL hanesan Luta Hamutuk, AJAR, HAK, JSMP, MDI, no rede setorál sira halo enkontru ho PDHJ kona-ba aprezentasaun petisaun leilaun ba kareta Prado. Hafoin remata enkontru, Diretór FONGTIL Valentim da Costa informa ba jornalista sira katak enkontru ho PDHJ ne'e ko'alia kona-ba submete petisaun hodi rejeita desizaun Parlamentu Nasionál ba leilaun kareta ne'ebé daudaun ne'e deputadu sira uza. Reprezenta sosiedade sivíl husu ba PDHJ atu uza komponénsia tomak hodi halo komunikasaun polítika no komunikasaun legál hodi hapara ba kultura leilaun kareta patrimóniu Estadu nian. Ami reprezentante tilun iha povu nian, i la merese atu kontinua kultura leilaun ba patrimóniu Estadu sira ne'ebé ke kontribui ba despeza Estadu ninian. Entaun ami-nia karta petisaun ne'e, ami sita ba sansa ne'e, i hanoin ke iha tempu balu mai oin, Exelénsia Aprovadór sei bele enkaminha ida-ne'e ba Tribunál no Parlamentu Nasionál. Karik ba oin mak be Parlamentu sira kontinua nafatin atu leilaun ba oin oinsá? Ya, ami sei komunika ho esforsu ne'ebé ke PDHJ uza. I ami mós sei kontinua halo servisu maka'as hodi bele aproxima entidade hotu-hotu. Halo sama, tanba ita-nia intensaun tenke para ona ho kultura ida-ne'e. Provedór Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, Virgílio Guterres Lamuka afirma, PDHJ sei estuda hamutuk ho parte jurídiku hodi haree no buka fundamentu legalidade no desizaun ne'e sei submete ba tribunál no abstratamentu inkonstitusionalidade husi desizaun Parlamentu nian. Ya, PDHJ atu haree, buka fundamentu legál, liuliu se desizaun ne'e atu submete ba tribunál atu fiskaliza abstratamente inkonstitusionalidade husi desizaun Parlamentu nian. Se razaun ne'e ba, entaun tenke iha paresér legál, análize legál, komu husi jurídiku sira atu haree ida-ne'e. Opsaun seluk maka hanesan ohin diretór hatete katak iha komunikasaun polítika. Provedór Direitus Umanus, tuir lei, atu nia mandatu atu halo supervizaun ba entidade públika hotu-hotu, inklui Parlamentu, ho entidade seluk, mezmu ke ba Parlamentu ho tribunál, limita de'it ba servisu administrativus. La'ós ba iha funsionamentu normál entidade sira-nian. Entaun, ba ida-ne'e tanba desizaun administrativu, fó dalan ba provedór atu halo komunikasaun polítika ho Parlamentu Nasionál atu haree se iha posibilidade atu hapara desizaun sira ne'ebé ke publikamente ladún fó benefísiu. Primeiru, Entretantu, Provedór Direitu Umanu no Justisa tuir lei ne'e atu halo mandatu supervizaun ba entidade hotu, inklui Parlamentu Nasionál. Reportajen Celeste de Jesus, Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.